Lah, nya anak hatu. Ora mau kawin pisan. Ampun gua mah. Temen-temenmu udah pada berumah semua. Udah pada punya anak. Ada yang dua, ada yang tiga. Lah anak gua udah tua. Ora mau kawin pisan. Puyeng gua pengen punya cucu ge. Nah, ini dia yang bontot gua pulang nih. Gua omongin ah. Lah, nggak bocah. Lagi turun bae, woi. Wah, ini rumah lu. Lu mau kemana lu? Iya, lupa. Wah, ogok rumah dewe keder. Itu Mbak. Waalaikumsalam. Iya. Dari mana lu, Tong? Biasa meeting. Buset, dia sebelah meeting lagi lu. Pasti. Mantap dah, sekarang udah bisa meeting. Iya dah. Udah, sekarang mau jangan kemana-mana dulu. Untung segala ngayap lagi ya. Iya. Gua pengen ngomong sama lo. Ongkok. Lah iya. Iya dah. Pengen ngomong penting. Mau temen-temen lu udah pada ada yang anaknya dua, ada yang anaknya tiga. Lah lu kawin gak belum? Mikirin meeting, be meeting. Udah sekarang gua mau benjoin dulu sini. Iya Ya, gua duduk. Iya dah. Bukan apa-apa. Orang-orang udah punya anak berapa? Belum. Puyeng gua. Kamu ngomong apa sih, Mbak? Rumahnya penting banget. Mau baru balik gawe. Capek banget. Apa sih? Jadi begini, Tong. Dengerin nih gua ngomong. Lu kan anak gua atu-atunya. Lah gua mah yang namanya orang tua khawatir. Lah temen-temen lu sono udah pada berumah semua. Lu doang yang ora. Emang lu ora kepengen kawin? Ya, ilah, Mbak. Itu lagi baik ditanyain. Kawin, kawin. Bukan apa-apa. Gua mau sebagai orang tua khawatir sama anak gua. Apa normal apa kagak lu? Nih, zaman sekarang lu udah zaman edan. Orang laki sama orang laki begini. Gua takutnya lu begitu. Kalau lu sanggup nyari orang wadon, gua jodohkan sama anak si Manil, si Jotem. Gua gini bocahnya nih. Ceh, si Jotem. Dia mau orang bakal malu-maluin diajak kondangan ge. Mau orang lu gua jodohin sama si Jotem. Anak Cece Manil. Ora ah, ora ah. Keling banget. Iya, ilah. Jelek-jelek adil banget lagi lu. Daripada lu begitu baik lu, olok banget sabun. Pagi gua beli, sore udah habis. Sama lu doang. Loh, kamu saya? Udahan kamar mah, ubin pada lengket, mana bantal pada berkeras. Kalau gua buka pintu nih, buset, gua buat pandan. Buset, mendingan bos sereh. Merehal mulu kalau bilangin ah. Gila, Mbak, emang kawin enakan betapa? Kalau enaknya mau harus berapa, Tong? Tapi gurihnya ini. Terus satu lagi nih, lu kalau malam ngapain itu di kamar? Haheho haheho baik. PCS lu ya? Bigol ya? Gua ilah ki-aki, sobat ngerti PCS. Ora, Mbak, ora. Lah itu kata si Kampleng, katanya Facebook lu bertemannya sama yang open BO baik. Ya iyalah, Mbak, si Kampleng mah tukang goroh, ngebusut mulu. Lah terus lu itu ngapain pulang malam baik? Jangan-jangan lu suka jajan lu ya? Baik lu, kepatil meleleh lu. Nih, Mbak, bukannya saya mau kawin. Cuman saya lagi fokus ngerintis karir dulu. Ngerintis karir? Emang lagi ngerintis karir apa sih lu? Saya lagi bisnis di bidang mineral water. Mineral water? Apaan sih? Gua mau ngerti. Bisnis saya, Mbak. No, samping rumah. Samping rumah? Samping rumah kita itu? Lah iya, mau niat. Ayo, sono no samping rumah. Iya tuh. Pengen tahu gua bisnis lu. Buset, ini gua tahu lu punya bisnis. Mana coba gua pengen lihat bisnis lu. Nih, bisnis saya, Mbak. Mineral water. Tuh, banyak kan? Set, bisnis mineral water. Gua kira kali bisnis gede. Gini timbang lu turin aku, Wak. Deh, pasak banget lu, lisong ancak.